Hello, good morning students. The gravitation chapter, 2 videos has been uploaded already. The remaining part of gravitation, third video is today going on. Listen attentively. Free fall. What is free fall? The remaining part of this gravitation. Free fall means when a body acts its motion under only gravitational force is known as free fall. In free fall, जब कोई बॉडी ऊपर से नीचे गिरती है तो उस पर केवल एक फोर्स लगता है, दैट इज द ग्रेविटेशनल फोर्स. ग्रेविटेशनल फोर्स एंड acceleration in this gravitational force is acceleration due to gravity. The acceleration provided by gravity of Earth is acting only free fall. That's why we say that it is the motion under only gravitational force of Earth is known as free fall. See, in near to the Earth's surface, we know that the weight of a body is equal to the force, gravitational force of Earth. That is, W is equal to F. We know that at the Earth's surface, W is equal to mg, and gravitational, according to Newton's law of gravitation, the gravitational force is F is equal to G(m)(em) by Re square, where m is mass of Earth, m is mass of body, Re is radius of Earth. Then both m will be cancelled to each other, and G is equal to G(m)(em) by Re square. You can find the value of G from this, because we know that the G value, the capital G value is already fixed for anywhere in the universe, that is the 6.7 into 10 power minus 11 Newton meter square per kg square. And the radius of Earth, Re, is already fixed, that is the 6.4 into 10 power 6 meter. Okay? By putting these two values in this formula, we can get the value of acceleration due to gravity, that is the G, is 9.8 only. Okay, students? The remaining part of this chapter is mass. Mass, weight, pressure, thrust, etc. First of all, see mass. Mass is fixed quantity. It is quantity of body. The mass is quantity of body which never changes anywhere in the universe. Quantity of body which never changes anywhere in the universe, that is the mass. For example, if you have a mass of 5 kg weight bought, having 5 kg here and anywhere at the in universe, like moon also, there will be mass only 5 kg. But the force applied by gravity of moon is not 5 kg mass having how many newtons to at the surface? 5 into 10 G is equal to 50 Newton. But at the moon surface, G will be G by 6. 5 into 10 by 6, that is 50 by 6. Only the weight, the force, weight of that body will be 8 point something Newton. But 50 Newton at the Earth's surface. The weight will be changed because it related to gravity of body, the gravity of this planet, or if it is at the moon, the gravity of moon also. So G will change it, M will not change. Mg will be weight. When G will change, then Mg will be changed. Okay, students? So mass, it is scalar quantity. It is quantity of body which never changes anywhere in the universe. Already written here. You can take snap also. Weight. Weight. It is force applied by gravity of planet or
this moon, anywhere where there is the body is kept, the gravity of that in which gravity this body is kept, the product of acceleration due to gravity and mass will be force. So force will be changed. Force, I mean weight. Weight is mg, that is the force. Weight will be changed. So we can say that it is force applied by gravity of Earth to any body at the Earth's surface, or if weight we want to find out the weight of any body at the moon's surface, then the product of mass and acceleration due to gravity of moon will be the weight. So weight will be changed. Clear? आपने समझा कि किसी बॉडी का जो मास होता है वो मास फिक्स क्वांटिटी होती है, उसकी इनर्शिया को मेजर करता है, इसकी क्वांटिटी नहीं चेंज होती। 5 kg का आपने वेट लिया है तो मून पर जाने पर वो छोटा तो हो नहीं जाएगा, वो तो वैसा ही रहेगा, उसका मास वही रहेगा। लेकिन वो जो 5 kg को जो फोर्स खींच रहा है मून की ग्रेविटी, वो मून की ग्रेविटी अर्थ की तुलना में 1/6 होती है। मान लीजिए ये 6 kg का है तो 6 kg वेट है तो 6 इंटू g/6 जब आप करेंगे तो 1/6 रह जाएगा, 1 न्यूटन ही फोर्स रह जाएगा। और यहाँ यदि 10 है तो 60 न्यूटन हो जाएगा। m इंटू जी यहाँ 10 है तो 60 इंटू 10 60 हो जाएगा, और वहां पे 6 इंटू 10/6 60/6 हो जाएगा, यानी 60/6 मीन्स 10 kg रह जाएगा मून पे। 10 kg जो वेट होगा 6 kg बॉडी का, 10 न्यूटन फोर्स होगा मून पे और 60 न्यूटन फोर्स होगा अर्थ पे, क्योंकि g/6 अर्थ की ग्रेविटी छोटी है, ये यूरोप और एशिया कॉन्टिनेंट के बराबर है मून, इसलिए उसकी ग्रेविटी छोटी होने से उसका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 1/6 रह जाता है अर्थ की तुलना में, इसलिए वहां वेट कम हो जाता है, लेकिन मास नहीं चेंज होगा। इस यूनिवर्स में कहीं भी मास फिक्स रहेगा। अब आगे नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज द थ्रस्ट। थ्रस्ट ए काइंड ऑफ फोर्स विच अप्लाइड परपेंडिकुलर टू द सरफेस। देखिए ये फोर्स अर्थ किसी सरफेस के परपेंडिकुलर यदि लगता है, दैट परपेंडिकुलर फोर्स इज नोन एज थ्रस्ट। परपेंडिकुलर फोर्स is known as thrust. The unit is also since it is force, that's why unit will not change. Unit will be Newton only. And the pressure is thrust per unit area is known as pressure. Pressure means per unit area how much force is applied, that is the pressure. You can see that if area is reduced, then pressure will be increased. If area is increased, then pressure will be reduced. तो आपने समझा कि प्रेशर क्या है। प्रेशर परपेंडिकुलर जो फोर्स है वो तो थ्रस्ट है, और परपेंडिकुलर फोर्स जितनी एरिया में लगता है उसका जो रेशियो है परपेंडिकुलर फोर्स एंड एरिया, दैट इज द प्रेशर। प्रेशर यदि एरिया आप कम कर देते हो तो प्रेशर बढ़ जाएगा, और एरिया बढ़ा देने से प्रेशर घट जाएगा। इसलिए जो रेल की पटरी है, यदि रेल की पटरी पर प्रेशर तो फोर्स तो अधिक लगता है, लेकिन उसके नीचे स्लीपर ना लगाया जाए तो पटरी जमीन में धंस जाएगी, तो स्लीपर उसके एरिया को बढ़ा देता है जिससे प्रेशर कम हो जाता है और वो एडजस्ट कर लेता है हैवी लोड को भी। ओके स्टूडेंट्स, थैंक्स।